веськыд эфирын «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрина. И выпускын со мый медшӧрыс. Вӧзйисны туйвизьяс. Основная идея — не ходить и просить каждый год. «Юрган» эфирын вензисны юралысьӧн лоны кӧсйысьяс. Кар вежсьӧм. Пока на сегодня они даже идут раньше графика. Ухтаын сигӧртӧны пелькӧдчӧм. Казьтылам да тӧдам. Даже заинтересовали меня, и мне хочется дальше как-то, ну, изучить эту тему. Республика мӧдысь йитчис «Вермӧмлӧн диктант» ставроссияса акция. Комиӧ воисны ӧтпырйӧ кык федеральнӧй веськӧдлысь: Россияса юстиция министр Константин Чуйченко да мыж вештан федеральнӧй службалӧн директор Александр Калашников. Коми Республикаса юралысьлысь удж вӧчыськӧд видлалісны регионын тайӧ ведомствояслысь удж, на лыдын дон босьттӧг йӧзлы юристъяслысь отсӧг сетӧм, ЗАГС-ын гижӧдъяс пыртӧм. Чуйченко пасйис, мый миян республика электроннӧя ЗАГС гижӧдъясын водзмӧстчысьяс лыдын. А Владимир Уйба вынсьӧдіс быть уджӧдан мыж вешталанінъяс шӧринъяс восьтӧм йылысь. Мӧвп татшӧм талун стрӧитны Сыктывкарса Вылыс Чов посёлокын. Нӧшта Владимир Уйба пасйис, мый регионын абу судебнӧй экспертиза лаборатория. Константин Чуйченко юӧртіс, мый юалӧмсӧ видлаласны матысса кадӧ. Ухтаын «Газпром» отсӧгӧн заводитісны выльмӧдны кага чужтанін. Дзоньталӧма нин приёмнӧй юкӧн, выпишитан да пыранін, дасьнӧны стрӧйба и стрӧйбаӧ вуджанін. Вежӧма кык лифт. Ставсӧ тайӧс Владимир Уйба донъяліс Александр Гайворонскийкӧд ветлігӧн. Юралысьлысь удж вӧчысь торйӧн пасйис смотрӧвӧй да операционнӧй вежсьӧм. Планы у вас большие? Планы огромные, полностью закрыть, полностью отремонтировать родильный корпус. И мы готовы уже, мы уже готовы переехать полностью в один корпус, чтобы отремонтировать. И, безусловно, это необходимо делать. Казьтыштам, Ухтаса роддом акушер да гинекология отсӧг сетӧ вит муниципалитетлы. Ухта кындзи тайӧ Сосногорск, Вуктыл, Мылдін да Изьва. Нӧшта татчӧ вайӧны Печора, Усинск да Чилимдінысь аньясӧс. Быд лун примитӧны республикаын быд витӧд кага чужтӧм. Талун миян телеканаллӧн эфирын мунісны Коми Республикаса юралысьлӧн лоны кӧсйысьяс костын вензьӧмъяс. Виктор Бетехтин да Андрей Никитин, Александр Пономарёв, Владимир Уйба вӧзйисны ассьыныс программаяс. Паськыдджыка юӧртас Татьяна Супряткина. «Зелёная альтернатива». Ютыр петкӧдлысь Виктор Бетехтин быд шыӧдчӧмын висьталӧ экология йылысь. Йӧзлы пӧ колӧ сӧстӧм сынӧд да вӧр-ва аслас ёртъясыскӧд. Найӧ неважӧн кыпӧдлісны Ухта дорын радиация содӧм йылысь юалӧм. А ӧні со видлалӧны Княжпогост районса мытшӧд. Вот вчера у нас был, после нашей проверки, был иск против, точнее, за людей города Емвы, против администрации города Емва, то, что там было некоторые районы брошены без управляющей компании и в груды мусора. Это очень важно, такие проблемы нужно решать уже сейчас. Второй момент. У нас все-таки есть проблемы, по примеру, допустим, Жешарта, где фанерный комбинат не установил фильтрацию, или по бумажкам просто сделал так, но люди по ночам, приходится дышать пылью от этого, отходами этого комбината, который выбрасывается в воздух. Такого быть у нас не должно. Андрей Никитин петкӧдлӧ ЛДПР партия. Сы серти республикаын уна мытшӧд медицина, экология, вӧр-ва юкӧнъясын. И ставсӧ пӧ позьӧ венны ас вынъясӧн, но федеральнӧй шӧринсянь отсӧгыс быть жӧ пӧ колӧ. Я действующий депутат в Усинске, езжу поездом. И с каждой поездкой говорить фразу, что я депутат, становится страшнее. Люди на взводе. Люди просто устали. Поэтому, дорогие земляки, мы северный народ, мы гордый народ. Мы будем встречать свои проблемы сами, и решать их сами мы будем. Да, нужен федеральный центр, да, нужна поддержка. Общими усилиями справимся. Сергей Пономарёв петкӧдчӧ справедливость, равенство да брежневскӧй социализм вӧсна. Сійӧ эскӧ, мый позьӧ бергӧдны сӧвет кадся медся тӧдчана традицияяс, ӧд сэк кадӧ йӧз тӧдісны, мый найӧс виччысьӧ бур аскиа лун. Если мы посмотрим на наши медицинские учреждения, все они построены еще в советские времена, коммунистами. И большая часть из них это как раз сейчас находится в аварийном состоянии. Необходимо строить новые. Не ремонтировать то, что невозможно уже отремонтировать, а именно строить новые и обеспечить нашим гражданам качественную медицинскую помощь. Владимир Уйба сувтліс республикалӧн сӧвман туйвизьяс вылын. Найӧс пасъяліс кар-районъясӧд ветлігӧн. Шыӧдчыліс тайӧ юалӧмъясӧн президент дорӧ, а сійӧ ошкис вӧзйӧмъяссӧ. Мый медтӧдчанас: туйяс нюжӧдӧм, киссьӧм оланінысь вуджӧм, социальнӧй стрӧйбаяс кыпӧдӧм. Мы сегодня зарабатываем в год 260 миллиардов. Мы как республика. И вот все мы с вами налогами. И поэтому, конечно, я президенту именно эту идею и озвучил, что нам нужна программа развития с небольшим понижением отчислений в федеральный бюджет на эти 4-5 лет для того, чтобы нам разрубить вот эти гордиевы узлы. И с тем, чтобы нам вывести на другой уровень и начинать зарабатывать. Потому что основная идея, не ходить и просить каждый год. Основная идея в том, чтобы эту программу запустить и запустить экономику. Владимир Уйба серти, куим воӧн республикаса экономика кутас вочасӧн сӧвмыны, а йӧзлӧн бырасны мӧвпъяс Комиысь мунӧм йылысь. Кутасны кӧсйыны кольччыны гортас да сӧвмӧдны чужан му. Татьяна Супряткина, Алексей Корчма, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Таво нин миян республика вермас босьтны содтӧд федеральнӧй сьӧм Сыктывкар — Нарьян-Мар туй костын Кабанты — Вис — Ичӧт Пера ин стрӧитӧм вылӧ. Мед сигӧртны уджъяс водзджык, тайӧ юалӧмсӧ аслас тшупӧдын кӧсйис видлавны Россияса президентлӧн вице-премьер. Кыдзи юӧртӧ пресс-служба, татшӧм корӧмӧн сы дорӧ шыӧдчис Владимир Уйба. Делӧ сыын, мый 95 прӧчент сьӧмыс туй вылӧ видзӧма нин. Позьӧ водзвыв босьтны локтан восясӧ. Казьтыштам, Кабанты — Вис — Ичӧт Пера туй кост заводитлісны стрӧитны майын. Мӧвпалӧны помавны октябрь 21-ӧд воӧ, но подрядчик уджалӧ зільжыка. Комиысь ылі сикт-грездъяс йитас нерпа. Тадзи шусьӧ лёк туйясті ветлысь йӧзӧс новлӧдлысь вездеход автобус. Кыдзи юӧртӧны ОТР-ысь миян уджъёртъяс, выльмӧдӧм сикас миянлы вӧчӧны Кемеровоын. Татшӧм машинаыс мирын абу, ветлӧ лызьяс отсӧгӧн. Вермас мунны и нюр, и ва вывті, и уна лым пӧвсті. Сувтас 2 миллион шайт гӧгӧр. Пода ветланінъяслӧн выль туй вӧсна аддзи ромын, мый йылысь ВКонтактеын аслас лист бокын висьтавліс Кӧрткерӧс районса веськӧдлысь Константин Сажин, кыптіс зык. Школаӧ мунысь челядьӧс видзӧм могысь подрядчик сувтӧдіс татшӧм потшӧс. Но ӧти корӧм торкис мӧдӧс. Пода ветланіныс векняліс. Мам-бать да йӧзӧн бӧрйӧмаяс шызисны, мед сентябрь медводдза лун кежлӧ ордымсӧ колясны асфальтӧн, торпӧригӧн. Вештісны туйпас, киссянінсӧ векньӧдісны. Коляскаясӧн сэті мунны оз позь, туйыс республикаса. Районса бюджетлы вештысьны эз ков. Вензьӧм бӧрын Константин Сажин лоис сӧмын сӧглас, мый лоӧны сьӧкыдлунъяс тӧвнас весалӧмӧн да кӧсйысис лымйысь мынтӧдчыны техникатӧг. Талун регионса ДОСААФ стрӧйбаын восьтісны мемориальнӧй пӧв, мый сиисны Айму вӧсна Ыджыд тыш петкӧдчысь 28-ӧд Невельскӧй дивизиялӧн бӧръя салдат да летопись гижысь Иван Петрович Конюховлы. Казьтыштам, дивизиялӧн коймӧд пайыс вӧліны Комиысь петӧм йӧз. И время добавляет в списки того, кого уж нет, и ставит, ставит приписки. Фронтовик Константин Симоновлӧн гижӧм тайӧ стрӧкаясыс зэв тӧдчанаӧсь талун. Ӧд Невельскӧй дивизиялӧн бӧръя летописец Иван Конюхов вӧчис ставсӧ, медым войналӧн геройяслы сувтӧдісны обелискъяс, а на йылысь паметьыс некор эз кус. И со Сыктывкарын сувтӧдісны сійӧс казьтылан пӧв. Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Иван Конюхов олігас вӧлі ловъя легендаӧн, Невельскӧй дивизиялӧн бӧръя салдатӧн, кӧні кызвыннас служитісны Комиысь боечьяс. Дивизиялӧн дӧрапас улын сійӧ мездыліс Великие Луки, тышкасис Ступинскӧй высотаын. Буретш сэні сійӧ дзебис ассьыс медбур ёртсӧ, Пажгаысь земляксӧ. А некымын лун мысти пуляыс суис Иван Петровичӧс асьсӧ. Окопын вӧлі сулала, тадзи немецсӧ видзӧ да, мися, наступайтӧны оз. Гашкӧ, мися, наступайтӧны да уськӧдчасны миян вылӧ немцӧстӧг да миянӧс вияласны. Пока ме тадзи видзӧ да, немецкий снайпер менӧ чик каскасӧ вот тадзи юкӧдіс, пилоткаыс ставыс крови. Но чорыда ранитчӧм вылӧ видзӧдтӧг, Иван Петрович бурдіс да бӧр муніс фронт вылӧ, а вермӧмсӧ вочааліс Румынияын. Бӧрас матӧ 35 во веськӧдліс дивизия ветеранъяслӧн сӧветӧн, гижис сы йылысь небӧг да статьяяс. Сылӧн зільӧмӧн 28-ӧд Невельскӧй дивизиялысь ним сетісны Сыктывкарса уличалы, и дерт жӧ ышӧдіс бурас томуловӧс. У нас есть поисковый отряд «Наследие». Миян отряд век подуласьліс Иван Петрович Конюховлӧн пример вылӧ, сійӧ вӧлі бур сьӧлӧма мортӧн. Сэк жӧ колӧ пыдди пуктыны геройясӧс, кодъяс сетісны чужан му вӧсна ассьыныс олӧмсӧ. Невельскӧй дивизиялӧн бӧръя солдат Иван Конюхов муніс таладор югыдсьыс 17-ӧд воын, но уджыс сылӧн пыр олӧ. Корсьысян отряд быд во ветлывлӧ инъясӧ, кӧні мунісны вир кисьтана тышъяс, медым лэптыны усьӧм солдатъясӧс. Когда он ушёл из жизни, мы... Сылӧн кулӧм бӧрти ми йӧзӧдім «От солдата до маршала» небӧг. Уна сикас статьяяс. Миян ныв-зон бара на ветлісны Калининса фронтӧ, корсисны усьӧм солдатъясӧс. Август 17-ӧд лунӧ Невель дорын дзебисны 147 солдатӧс. Ме век шулі, мый Конюховлӧн уджыс мунӧ водзӧ. Казьтылан пӧвсӧ эз весьшӧрӧ сувтӧдны ДОСААФ-ын, ӧд буретш тані быдтӧны патриотъясӧс да дасьтӧны армия кежлӧ. А сідзкӧ, курсантъяслы лоӧ код вылӧ подуласьны, ӧд Иван Конюховлӧн олӧмыс — тайӧ повтӧмлунлӧн да вынлӧн бур пример. А ӧні сувтлам, видзӧдӧй реклама. Прошёл год, а я ещё в ливийской тюрьме. Говорят, русские не сдаются, хотя с нашими ливийскими друзьями кто угодно сломается. Давай, ешь. У меня Рамадан. Жаль, что Шугалей наш враг, из него бы получился очень полезный друг. Я хочу, чтобы народ поверил, что Шугалей засланный шпион. Сфотографируй эти страницы и отправь их в Россию. Судя по тому, что он нарисовал, он знает про все наши интересы не только в Ливии, но и во всех арабских странах. Я не учёл, что нашим врагам будет помогать Турция. Триполи — это моя жизнь, и я готов за неё погибнуть. Русский сейчас слетит в Турцию. С тобой будет говорить важный человек. Всё, что я прошу, это твоё официальное заявление, что ты был в Ливии не как социолог. Родина одна. Что происходит с Максом и Саммером в данный момент, никто не знает. Вот это самое страшное. Вы пришли сюда не для того, чтобы отправить меня на родину. Коронавирус кузя выль юӧръяс. Суткиӧн республикаын Роспотребнадзор серти бурдісны 53 морт, висьмисны 35-ӧн. Некод эз кувсьы. Сідз, олӧм ковид нуис республикаса 85 мортлысь. И со мый та йылысь юӧртӧ Владимир Уйба. Уважаемые жители республики, добрый вечер. Продолжаю информировать вас о ситуации. Что касается эпидемиологии, сегодня в республике лабораторно подтверждены 6679 случаев заболевания коронавирусом. Прирост за сутки 35 человек. Под медицинским наблюдением 1382 человека. Выздоровели 5804 человека. За сутки мы сегодня хорошо выздоровели, плюс 53 человека. Республика готова к проведению вакцинации от гриппа. В рамках федерального финансирования уже поступила первая партия вакцины для взрослых в количестве более 235 тысяч доз. В ближайшие дни ожидается поставка ещё более 115 тысяч доз вакцины для детей. Кроме того, дополнительно за счёт регионального бюджета будут приобретены ещё 144 тысячи доз вакцины от гриппа. В этом году мы поставили для себя очень высокую планку привить не менее 60% населения от гриппа. Необходимость вакцинации этой осенью особенно актуальна. Очень важно, чтобы одна эпидемия коронавируса не наложилась на другую, гриппозную. Поэтому призываю вас подумать о своём здоровье и не отказываться сделать прививку от гриппа. На дорогах республики завершаются работы в рамках летней ремонтной кампании. Так, например, в Сыктывкаре отремонтирован участок объездной дороги протяжённостью 7 километров. Работы проведены в рамках нацпроекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Кроме того, завершено устройство пешеходных переходов и освещения на региональных дорогах в Сыктывдинском, Усть-Куломском, Троицко-Печорском районах, а также вблизи Ухты и Сосногорска. Всего в этом году в рамках нацпроекта отремонтируют 27 километров дорог республиканского значения и почти 6 километров дорог местного значения. И более 21 километра дорог улично-дорожной сети Сыктывкара. Хорошая новость. Семья Тыриных из Усть-Вымского района стала победителем всероссийского конкурса «Семья года». В этом году на конкурс поступило 342 заявки из всех регионов России. Строгий отбор проводился сразу по пяти номинациям. Супруги Сергей Владимирович и Марина Владимировна и их трое детей победили в номинации «Семья — хранитель традиций». В этом году эта замечательная семья также стала лауреатом премии правительства Республики Коми лучшим многодетным семьям республики. Уважаемые жители республики, это всё, что я хотел сказать вам сегодня. Будьте здоровы, берегите друг друга. До завтра. Россияын казьтылісны террористъясӧн киясысь пӧгибнитӧм да доймалӧмаясӧс. Память луныс йитчӧма Бесланын лоӧмторъяскӧд. 16 во сайын сентябрь медводдза лунӧ ӧтиӧд номера школаӧ пырисны бандитъяс. Буретш та кадӧ муніс кыпыд линейка. Босьтісны заложникъясӧс 1028 мортӧс. Найӧ тайӧ челядь, налӧн мам-бать да велӧдысьяс. Куим лун видзисны спортзалын. Ни сёян, ни ватӧг. Школа мездігӧн пӧгибнитісны 334 морт, унджыкыс челядь. 500 морт ёна ранитчисны. Быд во республикаын казьтылӧны тайӧ лунсӧ, медым некор татшӧм трагедияяс эз ло. Урокъяс вылын сёрнитӧны безопасность йылысь, нуӧдӧны велӧдчӧмъяс. К этой дате и приурочиваем работу наших сотрудников. Тайӧ лун силовӧй блокын уджалысьяскӧд пыр нуӧдлам учениеяс. Тӧдмӧдам йӧзӧс антитеррористическӧй да противопожарнӧй безопасность правилаяскӧд. Колӧ велавны нин, аддзинныд кӧ улич вылын либӧ кутшӧмкӧ стрӧйбаын ковтӧг куйлысь эмбур, и абу гӧгӧрвоана, мый тайӧ. Колӧ корны полицияӧ, вӧрзьӧдны оз позь аслыныдлы. Тайӧ медшӧр правилӧ. Комиын став объектъясын тырмымӧдӧма терроризмъяскӧд восьсасян система. Быдлаын пыр нуӧдлӧны учениеяс. Специалистъяс ветлӧны торъя курсъяс вылӧ. Необходимые мероприятия по защите населения. Йӧзӧс виччысьтӧм лоӧмторъясысь видзӧм серти плансӧ ми тыртім. Учениеяс дырйи став туйвизьсӧ видлалім. Кыдзи колӧ асьнысӧ кутны, мый колӧ вӧчны. Оценка миянлы таысь сетісны бурӧс. Нуӧдӧны и профилактика удж. Торйӧн нин, медым интернетын эз паськав экстремалъяслӧн идеология. Киров обласьтын Комиысь семьялӧн туйвывса неминуча веськаліс регистратурлӧн объективӧ. Видеоын Volkswagen мунӧ паныд и лоӧ мыжа неминучаӧн. Но зурасьӧмыс инкассаторъяслӧн Ford Transit сайын, тыдалӧ, кыдзи кежӧ шуйга вылӧ и петӧ паныд мунысь машинаяс туй вылӧ. Сьӧм новлысьяслы мойвиис, а Комиысь семьялы ёна сюраліс. Ӧдзӧсӧн топӧдіс мужичӧй водительӧс. Сійӧ тырыс вирнас воштывліс сайтсӧ. Но мездісны. Машинаыс муніс кыкарыса нывка, ёна бӧрдіс. Аддзисны кузов джоджысь. Тэрыб отсӧг вотӧдз сыкӧд вӧліны отсасьысь ань, и ёна сюраліс мамыслы. Тангысигӧн сійӧс кӧлуйнас медводз шыбитӧма бӧръя ӧдзӧсӧд, а сэсся аслас микроавтобус кайӧма вылысас. Миян республикаысь семья вӧлӧм локтӧ саридз дорысь. Ухтаса мэр видзӧдліс, кыдзи сигӧртӧны карын пелькӧдчӧм. Татшӧм эныс таво уна. Таысь ветлісны история боксянь тӧдчана юкӧнъясӧ. Мый вежсьӧ Ухтаын, тӧдӧ Надежда Бушенева. Та инын водзын сулаліс пос, ӧні спорт площадка тані. Ухта шедӧдіс грант, 5 миллион шайт дон. Тайӧ сьӧм вылӧ дасьтісны проект, и ӧні дзоньтасьӧны. Вӧчасны выль сикас вуджанін. Олысьяс асьныс жӧ бӧрйисны и челядь парк водзса мутас дзоньталӧм. Гӧлӧсуйтісны сы вӧсна ӧтвылысь. Тані вежасны веркӧссӧ, сувтӧдасны пуклӧсъяс, урнаяс, югзьӧдасны гӧгӧрбок, вежлаласны скульптураяс. Здесь он будет даже в первоначальном виде, чем был предыдущий, который сейчас. Фонтаныс оз вежсьы, сӧмын черияс содасны. Кӧсйим сдайтны объектсӧ октябрь заводитчигӧн, а артмас водзджык. Фонтан кутам на вуджӧдны, ӧдйӧджык туйсӧ вӧчам, кытчӧдз асфальтовӧй заводыс уджалӧ. Таво сӧмын кыптісны мытшӧдъяс керка йӧръяс дзоньталӧмын. Лӧсьыд гӧгӧртас уджтас серти кӧсйисны выльмӧдны 24 йӧр. Нёльыс абу на дась. Подрядчик конйӧдыштіс. На сегодняшний день у них проблемы то были с асфальтом, вроде сейчас асфальт договорились, где они будут брать. Сейчас. То шуӧны, мый асфальт абу, то техника пӧ оз тырмы, отсалі мытшӧдсӧ венӧмын. А ӧтилаын кӧ торксис, сідзкӧ мӧд объектын тшӧтш сёрмӧм лоас. Уджыс юр выв тыр на. Но октябрӧдз став уджсӧ быть колӧ эштӧдны, тӧвматісмӧ. А мытшӧда подрядчикъясыс паныдасьлӧны сы вӧсна, мый аукционӧ пырӧдчӧны ставныс ӧткодя. И кывкуттӧм стрӧитчысьяс сэтчӧ веськавлӧны жӧ. Надежда Бушенева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Республикаӧ мӧдӧдчис «Диктант Победы» ставроссияса акция. Муніс сійӧ эз сӧмын Россияын, но и суйӧр сайын. Айму вӧсна Ыджыд тышлысь сиӧм зачёт — тайӧ геройясӧс казьтылӧм да йӧзлысь тӧдӧмлунъяс история боксянь туялӧм. Павел Королёв висьталас водзӧ. Айму вӧсна Ыджыд тышлӧн тӧдчана кадколастъяс, художественнӧй, военнӧй литература да геройяслӧн биография. Ставсӧ тайӧ коліс уськӧдны тӧд вылӧ вермӧмлысь диктант гижысьяслы. И акцияыслӧн ним вылас видзӧдлытӧг, тайӧ тест, шӧр могыс кодлӧн — историческӧй грамотносьт донъялӧм. Збыль вылас кӧ, ме быттьӧ бара на веськалі школаӧ, сэтшӧм жӧ класс, ручка, ЕГЭ сяма бланк да менам зумыд тӧдӧмъяс. Неуна весиг майшася, мед кӧть и тайӧ тестыслӧн кывкӧртӧд серти меным оз ковны пырны велӧдчыны кутшӧмкӧ вузӧ. Акцияӧ пырӧдчысьяс пасйӧны, кызывын юалӧм вылӧ найӧ эз вермыны вочавидзны, мед кӧть и чайтісны, мый историялысь тайӧ листбокъяссӧ найӧ бура тӧдӧны. Да, сложные вопросы были, но эти вопросы, мне кажется, даже заинтересовали меня, и мне хочется дальше как-то, ну, изучить эту тему. Тест сложный. То есть, ну, некоторые вопросы сложные, некоторые легкие. Ну, поначалу полегче. Нравится сам процесс, но мы немножко не готовы. Конечно, вот такого рода диктант требует такой относительно подготовки. Но дерт жӧ, тайӧ абу экзамен, ӧд ёна тӧдчанаджык. Медым диктантсӧ гижӧм бӧрын йӧзыс кӧсйисны унджык тӧдмавны тайӧ вир кисьтана тыш йывсьыс. Это вопросы не только про историю. Кызвын юалӧмъясыс йитчӧмаӧсь абу сӧмын войнакӧд, а ёнджыкасӧ йӧзкӧд, кодъяс венісны став сьӧкыдлунсӧ. Акциясӧ котыртам мӧдӧд во нин, и таво ми сиим сійӧс вермӧмсянь тшупӧда паслы. Та вӧсна миян уджалӧ 45-ысь унджык площадка нин, а кольӧм во вӧлі сӧмын ӧти. Збыльысь, диктантсӧ котыртӧны мӧдӧдысь нин, и сылӧн география да пырӧдчысьяслӧн лыдыс ёна содіс. Таво акцияын водзмӧстчисны нин погонаяс. Сідз, ассьыныс тӧдӧмъяссӧ донъялісны росгвардеечьяс. Эз кольны бокӧ и мездысьяс. Найӧ гижисны диктантсӧ биысь видзчысян службалӧн Сыктывкарса велӧдан шӧринын. Личный состав Главного управления МЧС по Коми. Комиын Россияса МЧС-ӧн управлениеын зільысьяс окотапырысь пырӧдчӧны татшӧм сяма акцияясӧ. И та вӧсна ми тшӧтш казьтыштім историялысь тайӧ тӧдчана листбокъяссӧ да гижим диктант. Тайӧ зэв тӧдчана миянлы, ӧд историятӧ быть колӧ тӧдны. Акциясӧ котыртысьяслӧн кывъяс серти, Айму вӧсна Ыджыд тышлӧн история — тайӧ абу сӧмын тышъяслӧн кадпасъяс да кос статистика. Быд лыдпас сайын салдатлӧн олӧм, коді бӧръя здукӧдз дорйис ассьыс чужан мусӧ. Павел Королёв, Вячеслав Беспалов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. И та вылын менам ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс.